u phi chong suk u duk myntu, phi u nga u man i tang kam chi paralok dang ni. Ngait sneiñ, phi u klam kynbe u pa, khnang u suk ki yung seng phi. Tæ chong suk sa chisien, nga le su lai. To phi le, lai suk. It's your boy Maxi. Kynmoo song o Andy, wei wa maya song o ya o. Haduh ym ye wat de o tang u mutdur le, kwah song o u yoh u man ka sngi wat. Kwah o em u chirup wa nga bait, tip i ki ma ai man na kamni. Chino ma ai lai um ne, e mat phone o kattæ. Hello, Andy. Hello. Chino em phi? Ha yung yo. Tæ dang lai khih phim tu? Yo mut tæ dang lai, u dang yang de ki lok mem wan ki tæ. Dang ha yung se tæ. Tæ le wan ke chong i nang kat wa dang yang ki lok phi. Phi nga sñiaw chong phi ba. Dang nin wan le. Tæ lai phi ka le, ka dang yang phi di paralok phi tæ. Tæ da kam yung phi tæ. O, tæ nga u ki pa yu khen o, ka ma chok yo phi man par. Swe nga lai. Wei man kusin yo phi phi nga stu tæ ya khana yo be phi than. Srai phi. Khana pong ki le. To, hai. Tom de lai tæ ba. O, da wan phi. O, da wan. Tæ, tæ lai be phi. Library ko. Library ko. Tæ phi mithai pynnai mo. Ro phi se. Amit phi no. Tæ ki tæ pha wan phi nga chini man sngi wan. Tæ Andy, tip i ki nga kamni, sñiaw ka u beit o man ym yoh phi u yoh. Kwah u emlang phi chirup wa nga bait man ka sngi. Ki man phi em tæ? Tip, nga le tip are, ini waroh jan, u jur u maya wa rai phi. Han lada man i, wa nang chi khynroo le, lym pu em itæ jingitoh, i de wa phær le, i maya ya nga i phi sñiaw ye de le tang batai. Haduh ym sñiaw ye de o tang jngai le phi le. Tæ phi wan kamno sñiaw phi? Rida, song su i kyntien u klam phi. Ngam tip de o nu ong i phi. Nga la maya be i phi. Tangwa, kam ong phi tynne, ka jingitoh ong i, pu em man ko, de u phær. Dang man i tang kam chi khynroo e. Tæ nga, u nud u kular, u ong i phi, u chong u sah i phi. Neibhah ka jingitoh yong phi yong nga le, kum pyntuh sap hi ya klam, ya kular i, di yong kamtæ. O pa ya manda ap ho ya itæ wa klam phi tæ. Nga u maya i phi, nga u chania i phi. Phi wan tæ dang kwah phi u thoh khynroo chawi ma. Rida, um em mut kamtæ. Maya wa phi, chania wa phi. Tangwa u kular noh i phi, kat u mih le ktien noh, khlem na pyrkhat, um hoi hi nong. Boi le se, hadien, waroh itæ wa klam, wa kular i phi, tu um hoi, tu um man hi. Tæ kamnu ong phi nga, dang ong phi nong, kular arsap i nga, ya arsap i nga ne. Tæ sñiawbha sñiawthooh. Itæ waroh leh i por hi u batai. Dang poi hi por u yaklam i chaphang itæ leh. To, kat yow ong phi leh, ngait ba o, kat wa da jur u rai maya phi. Tæ nga leh maya wa phi no. Tæ tum tæ nga leh lai o, mat stay ti la nga yang mo. To, tæ phone an mo. To. Andei. Apa? Le mai nei. To. Chong tu na. Nga lal sken tæ. Lai pait ya daw. Me pait ki yung ma. To. Ham lai ke re. Me de yo wer nar mni kiu na bai. Bna dem re yung. Ye lai lang me tu bru na tip khem. Sekeniang bru kom li to pire da. Ye saja me than sa ye me hili ni khman. Ma. To ma. Phi em chabi nei, chabi kari. Me plung, plung yung sem na met na. Nga lai tæ. To ma. Is, nga chem jingeh sang u pyrkhat i tynne, u ong ma, u mitoh ka niam ka rukom, tip kamno jait u leh mai, lada khana i ka Rida, kamno jait u ong ko i nga mai, is, nga tip sap, nga tip kamno u leh ka. Ur phone Rida mo. Hello, Andy. Hoi. Yoh phi tæ. Chong. Phi wan? Nga le chong o. Tæ ama kwah o khana phi. Nga psi ha o tæ ma phi. Nga ye di tang batai le. Ye khi am tæ. Em ru khana ru khana phi. Tæ wan ha yung yow khana phi. To. Kot ka pure phi? Em re, pait kyndeh ka ni parang. Semen phi em yung? Oh, ka bei lai Jowai ko. Pyun phi? Ki pyun dang lai skur ko. Tæ yi tæ yoh phi sñiawsih tæ phi? Ande, yoh phi ka da khana ki pyun khian ya ka bei wan ke phi chini. Tæ ong ka bei nga ne step. Ham ya lai u tu khana, sñiaw ong ki khana chini bei wan ke u. Tæ nga em ru sñiaw suk, em ru sñiaw bang u ya lai po o. Neibhah tang ka niam ka rukom le em ri to i, tæ ong ro ko ya nga ne. Da lei lei le nga sñiaw suk, sñiaw bang re. Tæ daw tæ sñiawsih bha o. Neibhah nga kam jooh ong ya phi, wym sñiaw ye de o jngai la phi. Manda ong ko ya nga kam tæ ym sñiaw tip de o, yow le o. U doh o ya phi le, ym hoi, u kyntait o ya ka bei le, sñiaw eh bha o. Tangwa ha nga hi da rai bha o maya ya phi, ka da man ka chong man le. Phi wan, kamno pyrkhat phi? Rida, ngam tip u ong phi ye ye le, neibhah nga le, kam man phi, kam tæ man o, kam klam ka bei phi phi, nga le kam tæ klam ka ha yung ya nga. Ha? Kamno itæ? Paya kiwa lu yung yong phi le, em ru sñiaw suk ki mo ya lai phi wa nga. Kamno le i katæ? Rida, um le kamno kamno le, nga i wi u ong ya phi, ka bha i chibun, ye jngai noh i, nga dum tu. Ande, i khi ong phi am tæ, ngam ye u jngai la phi, da lei lei le. Rida, u kyntait u ra i, yow klam ka bei u pa le, ym tu u hoi. Neibhah ka bei u pa, ym ju klam ki de ymtoh, chisien da klam ki, toh klam ki ymtoh. Man ki leh ki nongkha, ki nongpun, ki nongsumar sukher, ki nongpynheh pynsan ya i. Chah ki leh ka jingjar chibun bha neibynta yong i. Chah ki ka sngi u slap ka lyer neibynta u pyndap i jingemkam yong i ki khon. Tæ phi nga wan i kam iwa dep leh i, u man kam ka dak u su kylliang i ya ka bei u pa yong i neibynta u leh bha ki i. Ku em rnong. Tæ i wan i khih the im ye u leh tang tæ u kyntam u klam kiwa ha yung sem yong i, hawa ki kat kati ka jingeh jingjynjar chah ki neibynta yong i. Paya katni manda heh sñiawthooh i, hoi hi mo pynsngewsih ya ka bei u pa, hoi hi mo kyntait i ya u klam wa ong ki i. Tæ sñiaw yong nga samen u kyntait u rai u klam ka bei u pa leh ymtoh u hoi, neibhah bun bha ki bru wa kyntait ya u klam ka bei u pa. Tangwa manda man i chi kurim, na ka liang ka yung ya kynthai leh ym hun ka ya chynrang, na ka liang ka yung ya chynrang leh ym hun ka ya kynthai, neibhah wa i phær ka nim. Tæ kam kati ka por chem ki leh chibun ki jingsngewsih, ki jingkhuslai hei jingim yong ki. Em man leh jait jait ki bru kat heipor wa dang ya man ya lai khynroo ki, lada ong ka kynthai lane u chynrang, wym itoh ka nim ka rukom i, chu smat bha ki u ong kam iti por. Ka nim tæ wym phær, lada lai cha phi la hoi hi, lada lai cha nga la hoi hi, tangwa manda chong wan ki. La ka kynthai leh kwah ko u lai nim chynrang cha ka, u chynrang leh kwah u lai nim ka kynthai cha o. Tæ kam iti por leh mih chibun ki jingeh ka yung ka sem, mih tu jingmut de ko. Tæ ngam em kwah u man kamtæ. Tæ i por i leh dang biang bha u pyrkhat i, neibhah ka jingitoh yong i leh pu em man ko ka u phær, tang man i dang chi khynroo e. Tæ dang jem bha i u ya jngai, u ya lait i. Kan u pyrsyrdoh wan u ksei yong kati ka jingmaya. Neibhah man syrdoh u ksei yong kati ka jingmaya, ka eh bha i u pynlait u ya jngai i. Tæ nga jan da sñiawthooh i phi, i tæ u klam i phi waroh leh. Ande, waroh i kyntien iwa klam phi, sñiaw du iwa toh hi. Tæ dei u ban se hap u na u jngai la phi, khnang yow suk ka yung ka sem biang i. To, ym phær, ini waroh leh u jooh chi hi, ymtoh hi dkhot ha phi ha nga. Tæ, e kti phi ni. To phi chong suk ndu ymtu, phi nga u man i tang kam chi paralok dang ni. Ngait sneng, yow klam ka bei u pa, khnang suk ka yung ka sem phi. Tæ chong suk sa sien, nga leh su lai. To phi leh lai suk.